Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Şimdi malzemeleri tanıtmaya başlayayım. Burada bir tane kasem var. Burada bir tane kaşığım var. Malzemelerim sıvı yapıştırıcım, tıraş köpüğü, burada kendi hazırladığım boraksım, burada da sim ve boya var. Burada da makas var çünkü bunu boyayı akıtmak için. Şimdi başlayayım arkadaşlar. İlk sıvı yapıştırıcımı yapacağım. Yukarıdan çekim alabilir miyiz? Böyle sıvı yapıştırıcım var. Bunları şimdi dökmeye başlayayım ben en iyisi. Döküyorum. Kocaman bu kadar döktüm. Şimdi azıcık karıştırsam mı ki? Birazcık sonra karıştıracağım. Şimdi tıraş köpüğümü dökeyim. Alıyorum. Arkadaşlar böyle ses çıktığı için özür dilerim. Yeter bu kadar herhalde. Olmazsa daha yaparız. Düşürüyordum. Koydum bunları. Şimdi karıştırayım. Krema gibi oldu. Şimdi ben boraksından azıcık dökeyim. Boraksın böyle. Çok az dökmem gerekiyor ama ben birazcık döktüm. Birazcık katılaştı zaten. Gördüğünüz gibi birazcık ağırlaşmaya başladı. Arkadaşlar boya ve simi birazdan koyacağım. İlk boyayı koyacağım. Çok döktüm herhalde. Arkadaşlar birazcık karıştırdıktan sonra hemen geliyoruz. Karıştırıp geldik arkadaşlar. Şimdi böyle bir boyam var pembe, onu dökeceğim. Çıkarttım bunu. Böyle keseceğim. Çok zor kesiliyor. Birazcık da kesemedim. Arkadaşlar ben bunu açıp geleyim en iyisi. Arkadaşlar açıp geldik böyle. İçinden zaten direkten makası yaparken çıktı. Şimdi sıkalım, rengi gelsin. Arkadaşlar bakın kan gibi geldi. Pembe kan gibi renkmiş demek ki.
arkadaşlar pembe oluyor. Yaptım ben. Ellerim kan oldu. Şimdi oynayayım azıcık. Karıştıralım. Çok güzel bir şeye dönüştü. Kameraman nasıl, güzel yapmış mıyım? Bravo. Şimdi azıcık elime almak istiyorum. Burak suyundan yardım alacağım. Arkadaşlar çok güzel. Siz de evde yapabilirsiniz böyle. Şey mi alayım ben? Kameraman kaseyi bir alır mısın lütfen? Karıştırdım, özür dilerim. Arkadaşlar rengi çok güzel oldu. İlk başta kırmızıya döndü. Ellerim de zaten kırmızı oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar yapılışı çok kolay. Sizin de tükenmez kaleminiz varsa açıp yapabilirsiniz. Arkadaşlar siz de eğer malzemeleriniz yoksa bunları kırtasiyeden alıp siz de evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay zaten yapılması. Arkadaşlar bu arada arkamdaki 3 videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Şimdi ben devam edeyim. Bu arada çok pofuduk oldu. Geldim ve şimdi videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, buradan abone olabilirsiniz ve alttan like tuşuna basmayı unutmayın. Ve de istek videolarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.